السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين معاشر المسلمين والمسلمات بابا jemaah Masjid Umar Ibn Khattab A'azan ya Allah wa iyakum Demikian juga dengan Anak-anak kami yang kami sayangi dan kami cintai Lillahi wa fillah Yang Alhamdulillah pada Pagi yang berbahagia ini Dan cerah ini Tepatnya kita di tanggal Hari Ahad Pagi Ahad Tanggal 3 Zulhijjah 1443 Mil Hijrah Pertepatan dengan tanggal empat atau tiga tiga juga tiga Juli enam tiga Juli 2022 Allah subhanahu wa ta'ala masih memberikan kita kesempatan kesehatan, kesempatan dan umur yang dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala kiranya kita selalu mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala mendapatkan taufik bimbingan selalu gerakan hati ataupun dorongan hati untuk senantiasa tunduk dan taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala menyadari akan kekhilafan kekurangan dan kesalahan yang kita kerjakan dari waktu ke waktu dari hari ke hari dan dari pekan ke pekan di antara kasih sayang Allah Subhanahu wa taala adalah manakala Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan rahmat dan kasih sayangnya kepada hambanya bila sekiranya hamba tersebut ingin mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum jika kamu menolong Allah Subhanahu wa taala mendekatkan diri mu kepada Allah Subhanahu wa taala yansurkum pasti Allah Subhanahu wa taala akan menolongmu wa yuthabbit aqdamakum dan akan senantiasa meneguhkan hati dan pendirianmu dan langkahmu di dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan di antara nikmat tersebut adalah manakala Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan kita untuk bisa salat subuh berjamaah di masjid yang kita muliakan ini, muliakan ini. Yang kita juga berharap semoga pada setiap bangunnya kita dari tidur kita telah membaca doa alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur dan juga pada khususnya pada subuh kita memberikan ولله ملك السماوات والارض والله على كل شيء قدير ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لاولي الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقينا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار dan, sampai ayat terakhir daripada surah ali imran dan salat berinsalam tidak lupa turkan uturkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala sedikit kami mengajak para jemaah untuk merenungi akan arti kehidupan yang singkat dan fana ini di antara nasihat para ulama ataupun orang-orang yang ahli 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 hikmah mengatakan innal hayata la taubun saufa takhla'uha wa kullu thawbin idza marathha yunkhala'u Sesungguhnya kehidupan itu Innal hayata Lathawbun Laksana sebuah pakaian Yang baru Sebuah pakaian yang kita Pakai Yang kita gunakan Yang kita pasang di badan Innal hayata lathawbun Sawfa takhla'uha takhla Yang satu saat Pakaian kita Ini kita gunakan ini akan kita tanggalkan akan kita tanggalkan mau atau tidak mau suka atau tidak suka rela atau tidak rela ridha atau tidak ridha pakaian ini akan kotor pakaian ini seberapa pun harganya mahalnya dan berkualitasnya baru dipakai satu saat dia pasti akan ditanggalkan, kerana dia kotor. Kalau terhadap badan kita, jasmani kita, dia akan berkeringat, dia akan kena noda-noda, uh, okay, apa namanya, noda-noda, bintik-bintik dan seterusnya, ataupun, uh, ya, hal-hal yang kiranya dapat mengotori baju tersebut, pakaian tersebut, atau juga dia berupa celana sirwal satu saat pasti akan ditanggalkan. Berapalah lamanya Kalau untuk perumpamaan pakaian, sehari, dua hari, tiga hari paling lama. Kalaupun itu adalah musim dingin di sebuah negeri, mungkin paling lama satu minggu seorang tidak akan nyaman lagi untuk memakai pakaian itu dan harus ditanggalkan. Nah, dari badannya. Innal hayata la thawbun sawfa takhla'uha wa kullu thawbin dan setiap pakaian apabila dia telah usang, telah rusak, telah kotor, yun khala'u. Dia pasti akan ditanggalkan. Naam. Kehidupan juga demikian. Naam. Kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mengalami kematian. Hanya saja cepat atau lambat, panjang atau pendek, atau pendek atau panjang, ada di antara hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang diberikan kehidupan hanya sesaat seorang bayi yang baru lahir ke dunia yang fana ini ternyata Allah subhanahu wa ta'ala mentakdirkan kehidupan hanya beberapa menit saja setelah itu meninggal dunia inna lillahi wa inna ilaihi roji'un ada di antara hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang diberikan kesempatan hidup hanya satu jam hanya yang satu hari, ada yang sepuluh tahun, ada yang dua puluh tahun dan seterusnya. Dan itu adalah semua janji dari Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan kehidupan yang fana ini adalah ladang untuk beramal. Dan al-akhirat darul jaza dan akhirat adalah kampung pembalasan. Fakhudhu maka gunakanlah manfaatkanlah kesempatan wa tazawadu berbekallah dengan ketakwaan dengan amalan dan dunia adalah kampung beramal dan akhirat adalah kampung pembalasan faman ya'mal mithqala dharratin khayrirah wa man ya'mal mithqala dharratin syarrirah bagi siapa yang menggunakan kehidupan untuk bercocok tanam ataupun berinvestasi untuk beramal salih guna ia petik hasilnya kelak di akhirat amalan yang baik akan menghasilkan kebaikan dan pahala dan berakhir kepada ridha Allah Subhanahu wa taala rahmat Allah yang mengantarkannya ke surga Allah Subhanahu wa taala dan bagi siapa yang menggunakan kesempatan hidup untuk mendulang dosa mengerjakan maksiat kezaliman terhadap dirinya, terhadap orang lain, terhadap alam sekitarnya, maka sama dengannya pun akan ia dapatkan dan ia lihat hasilnya, petik hasilnya kelak di akhirat. Waman yamal mithqal zarr mithqal zarr tin sharriyara. Walau sebesar biji zarr, kelak akan ia lihat hasilnya dan balasannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayah dan taufiknya melembutkan hati kita untuk senantiasa paham akan setiap tindak tanduk dan ucapan kita sebelum kita berbuat kita telah memikirkan apa dampaknya dan apa hasilnya. Dengan demikian kita akan selalu berada di dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala dan selalu dibimbing di dalam kebaikan dan keistiqamahan agar Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita semua di atas husnul khatimah wala tamutunna illa wa antum muslimun dan janganlah kamu meninggal ataupun kamu akhiri kehidupanmu kecuali kamu berada dalam menyerahkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa taala wa antum muslimun dan itu tidak akan terwujud Kecuali bagi seorang yang selalu memainkan mengawasi akan muraqabatu amalihi dan selalu mawas akan selalu akan, ma, mawas dengan amal-amalannya wal mar'u mata ala ma 'asha 'alaihi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seseorang tersebut akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kebiasaan hidupnya. Al mar'u mata 'ala ma 'asha 'alaihi. Seseorang tersebut akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kebiasaan dan dan rutinitas yang selalu ia kerjakan. Bagi siapa yang hatinya selalu berada di dalam ketaatan dan mengarahkan hatinya dan jasmaninya di atas ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala maka semoga diharapkan dia akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas husnul khatimah dan semoga Allah Subhanahu wa taala wafatkan kita di atas husnul khatimah Allahumma am. amin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan kajian kita pada pagi hari yang berbahagia ini yang semulanya adalah jadual yang dimiliki oleh Ustaz Zuna Al-Mukarram Ustaz Asfri Hanya saja Al-Ustaz Al-Mukarram belum berkesempatan untuk bisa memberikan Dars pelajarannya kepada kita semua Untuk itu kita dimintai oleh uh, Panitia atau, ataupun pengurus untuk mendahulukan jadual kita dalam pelajaran kita membaca buku Furos Kasbith Thawabi Iaitu kesempatan meraup pahala yang di mana kita membaca buku kecil ini di mana buku ini dikarang oleh Syekh Naif Ibn Mamduh bin Abdul Aziz Ali Saudin ada 175 sebab kiat jalan lajur untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala dan jalur itu sudah kita terangkan sampai ke uh, jalur yang ke-80 ya sudah masuk ke 80 sebab jalan kesempatan momentum untuk bisa masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Sekarang tinggal pilih bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang mampu untuk memilih dari banyak fari apa namanya? banyak pilihan jalan ini. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidaklah seorang dibebankan kecuali Sesuatu yang mampu untuk ia kerjakan. Dan pada malam subuh hari ini kita akan mengambil uh, jalan yang ke 81, yaitu tentang Fatu Siwaki, keutamaan bersiwak. Nah, amalannya kecil, remeh, dan tidaklah uh, menghajatkan mengeluarkan biaya besar untuk membeli satu batang siwak satu batang siwak ataupun menggosok gigi. Kalaupun tidak ada siwak itu, semoga dapat dikiaskan kepada uh, gundar gigi dan odolnya, menggosok gigi. Dalam kesempatan-kesempatan yang kita ingin melakukan kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam buku kita ini, Syekh menjelaskan qala sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, as-siwaku matharatun lil fami mardatun lir rabbi rawahu al bukhari petikan-petikan hadis yang pendek dan ringan mudah untuk dihafal dan diamalkan artinya adalah <coughs> dari sallallahu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siwak bersiwak bersiwa, itu menggunakan uh, objek ya siwak kita tahu ya Sebatang kayu ranting kecil sebesar JM telunjuk jari telunjuk ini ataupun ada yang lebih besar ataupun lebih kecil dari siwak yang tentunya ini tanaman yang khasnya ada di Jazirah Arab. Namp, yang digunakan biasanya untuk pengganti daripada gosok kita gosok gigi kita sekarang dahulunya memakai siwak ini. Nah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mataharatun lil fam. Di mana fungsi daripada siwak itu adalah untuk membersihkan mulut, untuk membersihkan mulut tentunya dari bekas-bekas makanan yang dikonsumsi oleh seseorang. Apakah itu jenis makanan berupa daging-daging <coughs> ataupun yang buah-buahan ataupun jenis yang lainnya. Dengan tertinggalnya uh, <coughs> Objek itu di dalam mulut bila sekiranya tidak diimbangi dengan kumur-kumur, apatah lagi tidak digosok dia dalam satu hari, pasti akan mengeluarkan aroma yang tidak enak untuk dicium. Nah, maka dengan sarana menggosok gigi dengan objek siwak ini, dan ia sangatlah mudah untuk dibawa ke mana-mana setelah dia digosok kemudian dicuci dan masukkan ke dalam saku saku seseorang maka setiap kali dia ingin mengerjakan solat ketika berwuduk ketika berwuduk jelang berwuduk ia membersihkan dahulu giginya mengkumur-kumur dan menggosok gigi ataupun jelang solat jelang dikerjakan ataupun ditegakkannya solat maka dia me, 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 mengimbangi ataupun melakukan Uh, gosok gigi ringan dengan uh, objek siwak ini, maka ini akan me ini kan me me memberikan sebuah uh, apa namanya sebuah dampak yang bagus terhadap si yang mengerjakan salat. <tuharatun> lil fam maka mulutnya akan bersih, mardaatul <lil> Rabb dan akan akan bisa menjadikan memberikan keridoan keridaan bagi Allah Subhanahu wa taala keridaan dari Allah Subhanahu wa taala di dalam e, nas yang lain ataupun di dalam material lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada umatnya laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salatin kalau bukan karena aku sampai memberatkan terhadap umatku laula an asyqa ala ummati kalau lah bukan sampai ke derajat aku memberatkan terhadap umatku maknanya adalah Rasulullah tidak ingin sebuah amalan tersebut yang disyariatkan di dalam agama kita adalah beban terhadap umatnya makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking rahmatnya sampai ke tingkat siwak pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih menimbang-nimbang terhadap umatnya laula kalau bukan kalau bukan nah ini adalah kata-kata yang kata-kata yang sangat sungguh apa namanya sungguh perhatiannya luar biasa nah tidak ingin memberatkan terhadap orang lain umatnya laula an asyqa kalau bukan kiranya sampai memberatkan terhadap umatku la amartum pasti aku akan perintahkan mereka untuk bersiwak pada setiap mengerjakan ingin mengerjakan salat. Ini adalah penekanan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyunahkan Mensunnahkan kepada kita untuk membersihkan mulut ataupun gosok gigi sebelum mengerjakan salat. Apakah itu dilakukan ketika berwudu atau jelang melaksanakan salat itu sendiri karena siwak itu ada di saku setiap yang orang yang ingin salat. Nah, ini adalah amalan sunnah yang mungkin matruka yang nyaris ditinggalkan oleh umat Rasulullah SAW yang tidak mengenali akan sunnah Rasulullah SAW yang satu ini. Bayangkan bagi bapa dan ibu sekalian, kalau seseorang kiranya makan objek makanan yang meng mengeluarkan aroma yang tidak enak dari jenis bawang-bawang ataupun yang dikenal dengan apa tu? Yang satu tu. Ha, tu dia. Mungkin bagi di antara kita yang dah kenal tu nama katanya jengki. Nah, jengki atau jengkol. Nah, itu akan mengeluarkan aroma yang tidak nyaman di mulut bagi yang Memakannya uh, Ataupun seorang yang Uh, offer makan uh, dari jenis bawang-bawangan, ya, apakah bawang prai kah dia atau bawang Bombay kah dia bawang, apakah dia kalau sudah lebih memakannya maka akan mengeluarkan atau bawang putih, ya, bawang putih bagi siapa yang offer makan bawang putih pun akan uh, mengeluarkan nafas yang tidak enak untuk dicium bagi orangnya sendiri ataupun orang atau halgi orang yang di sekitarnya. Nah, itu tentu akan kita rasakan dari apabila kita sudah berbaur salat berjamaah. Nah, salat berjamaah itu akan uh, menimbulkan -me akan menyakiti orang yang ada di sekitar kita kalau kita tidak peduli akan kebersihan ini. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang satu ini. Oleh karena itu maka Ee, bagi siapa yang mengenali akan Sunnah Rasulullah SAW akan berusaha selalu untuk apa namanya e, peduli ataupun perhatian akan kebersihan ini. Ini dari sisi mulut, apatah lagi dari sisi e, zah zahir jasmani pun juga tidak kalah pentingnya dan pedulinya Rasulullah SAW bahkan dalam Al-Quranul Al Karim. خذوا زينتكم عند كل خذوا زينتكم عند كل صلاة عند يعني. كل مسجد عفوا عند كل مسجد نعم عند كل مسجد في دلام سورة الأعراف خذوا زينتكم عند كل مسجد الحمد لله أبرميا perhiasan ataupun kepedulianmu terhadap apa namanya terhadap penampilanmu setiap kali kamu masuk ke dalam masjid. Naam, ini dari sisi yang zahir. Jasmani kita pun akan kita ada perhatian kita terhadap jasmani kita, kebersihan dan kerapian dan tidak hanya perhatian itu kita berikan ketika kita memiliki momentum ataupun acara-acara yang krusial, yang penting yang yang memeninkan melibatkan banyak orang kita akan peduli terhadap penampilan kita sementara ketika berjumpa dan salat untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala sangat jarang sekali di antara kaum muslimin yang peduli terhadap na'am kerapian dan kebersihan dirinya lebih peduli terhadap hamba dan dan mengabaikan ketika berjumpa dan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Naam, menghadap tentunya Allah Subhanahu wa taala pada setiap salatnya. Naam, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah bagi kita dan kepada kaum muslimin yang belum tahu akan sunnah ini. Naam. As-siwak mutahharatun lil maka siwak itu adalah sebuah hal yang dapat membersihkan media mulut pada setiap khususnya pada setiap uh, salat dan akan menghasilkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan pasti akan berbeda rasanya bagi orang yang betul-betul siap men naam mengerjakan salat memang perhatiannya dari wuduknya sudah betul-betul sempurna dengan menggosok gigi kemudian dengan apa namanya menerapkan sunnah tiga kali mem mem membasuhnya kemudian setelah itu berdoa setelah berwuduk kemudian memakai pakaian dengan pakaian yang terbaik untuk setiap kali solat anda, pakaian khusus solatnya, jubahnya, baju kokonya, sarungnya khusus. Nah, parfumnya yang ia lebih uh, prioritaskan dibanding parfum untuk pergi ke pesta ataupun pergi untuk berjumpa orang-orang penting. Nah, parfumnya berbeda. Kalau parfum untuk berjumpa dengan orang-orang penting, harganya 500 500000 Maka untuk parfum menghadap Allah Subhanahu wa taala mungkin tiga kali lipat, dua kali lipat minimal, sejuta. Apa mereknya terserah mau oud, mau yang semacamnya. Yang jelas ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala dirinya betul-betul bersih jasmani dan rohani, kemudian penampilannya sebaik-baik penampilan. Aa, uh, ya beli apa yang bisa yang mampu untuk ia beli untuk pada ya pakai pada setiap kali salat. Semoga dengan demikian niatnya dan tekadnya Allah berkahi <coughs> waktu kemudian jiwa raganya pakaiannya itu sendiri akan pun bertambah. <coughs> akan bertambah ketika ia niatkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah siwa ini. Termasuklah siwa ini ada ada juga namanya uh, ada alokasi dananya untuk ia beli. Naam. Ia uh, beli dan ia beri serap satu, kalau ban mobil ini semacamnya, ada serapnya, enak. Bapak, Ibu sekalian peduli kita kepada yang serap-serap itu, gas ada yang serapnya yang tidak hanya satu, dua. Ah, baju tidak cukup satu, dua, ada serapnya yang lain ah, dan seterusnya, kenapa? terhadap sesuatu yang akan yatakarrar akan selalu kita gunakan itu kisar, beri serapnya naam parfum yang untuk solat itu juga ada serapnya habis sudah siap dengan yang satu yang lain ataupun variasi yang lainnya naam variasi yang lainnya model yang lainnya ada dan e, ini bentuk daripada kepedulian kita kepada beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala naam semoga ini dapat kita tekadkan untuk kita beli dan kita amalkan siwa yang kecil ini siapa yang tidak mampu untuk belinya semoga standby dalam saku kita ke depan hendaknya Allahumma amin taib ataupun gundar gigi tadi nah, bayangkan kalau sekiranya solat ada orang yang menguap nah kemudian hendak gosok gigi hendak berkumur-kumur yang sempurna tadinya maka ini akan mengganggu kenyamanan dan kekhusyukan orang lain. Dengannya kita berdosa. Orang setiap kali solat menahan nafasnya. Ha, ah, gimana bayangkan kira kita rasakan mungkin apalagi kita solat di Masjid Haram atau Masjid Nabawi misalkan. Bertemu dengan orang-orang dari seluruh penjuru dunia. Nah, na yang ini dari negara ini, ini pula khasnya. Yang negara ini, ini pula khasnya. Nah, itu dari sisi ini dan sisi itunya tu kalau tingkat internasional kalau sekiranya di tingkat ha, sesama kaum muslimin di negeri kita misalkan ha, tu akan menahan nafas dia solat ha, habis solat langsung bergerak dia ha, ha, lepaskannya semua penderitaan dia sepanjang solat nam ampun saya solat sekali ini nam taubat besok ke depan saya betul-betul cari nam selektif kali nam kalau cocok nam kalau tidak lebih baik saya mundur lebih dahulu daripada menderita sepanjang solat enak menderita tu sangat menderita sekali me, me, baik itu aroma yang keluar dari mulut ataupun dari badan seorang harus peduli untuk kebersihan ini nam na kalau Allah bisa mandi bahkan sebelum pergi ke masjid tu berikan yang terbaik untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Naam itu yang bab yang ke-81 untuk siwak jadi bab yang kedua yang ke-82 adalah fadlu salawatil khams keutamaan salat lima waktu nah, salat lima waktu itu salat wajib di sini qala sallallahu alaihi wasallam dibawakan oleh syekh naif rahimahullah rahmatan wasi'ah as-salawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumati kaffaratun lima bainahunna ما لم تو لم تغشى الكبائر ما لم تغشى الكبائر رواه مسلم يتو النبي صلى الله عليه وسلم بسبدا كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمس صلاة لما وقتو يتو مولاي دي ظهر عصر مغرب دان الانشاء صلاة لما وقتو itu دان صلاة جمعة Naam antara Jumat ke Jumat al-jumuatu ila jumuah jadi antara waktu subuh dengan zuhur dari zuhur ke asar dari asar ke maghrib maghrib ke al insya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafaratun lima bainahunna ada sebagai penghapus dosa di antara dua waktu naam interval waktu ini naam antara perpindahan dari waktu ke waktu ini ketika seorang muslim peduli na'am untuk menjaga solat lima waktu fi awal waktiha di awal waktu di awal waktu dan ia peduli dengan wuduknya dengan pakaiannya dengan siwaknya tadi maka ini diharapkan sesuai disambut dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah sebagai penghapus dosa penghapus dosa ma lam tughsyal kaba'ir kata Rasulullah selama tidak dilanggar oleh seorang hamba dosa-dosa besar dosa-dosa besar minum khamar, berzina durhaka kepada kedua orang tua lari dari medan perang menuduh seorang wanita muslimah telah berzina padahal dia adalah seorang wanita muslimah yang baik ini adalah dosa-dosa besar ataupun berbohong atas nama Allah Subhanahu wa taala bernazar kepada selain Allah Subhanahu wa taala melakukan sihir pergi ke dukun ini adalah dosa meletakkan tangkal sesuatu benda-benda yang diyakini akan dapat membentengi dirinya dari gangguan uh, jin dan manusia ini adalah di antara bentuk-bentuk dosa dosa besar yang uh, dia dimintai daripada pelakunya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala taubatann nasuha adapun dosa-dosa kecil diharapkan dari amalan-amalan yang kita jaga ini yang diperhatikan oleh seorang Al hamba Allah Subhanahu wa taala ini akan dapat menghapuskan dosa dengan sendirinya. Naam ketika seorang hamba peduli akan sabda yang perintah-perintah uh, -perintah ini titahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Jadi salawat satu salat kepada salat berikutnya Jumaat ke Jumat itu adalah sebagai Ramadan ke Ramadan dari haji ke haji dari umrah ke umrah berikutnya adalah sebagai penghapus dosa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ketika seorang hamba Allah Subhanahu wa taala peduli akan dari waktu ke waktu kenapa saya harus berbuat dosa walaupun Allah Subhanahu wa taala Rasulullah SAW telah menjanjikan akan dihapuskan dosa-dosa kecil tersebut bukan berarti seorang dapat jaminan akan lebur langsung selama niat dan tekadnya tidak seperti itu. Naam, apa-apa yang tidak sengaja ya yang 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 terlakukan oleh seorang hamba Allah Subhanahu wa tersebut diharapkan amal amalan seperti inilah yang akan menghapuskannya dengan secara otomatis. Secara otomatis, naam. Dan kita melangkah kepada eh, hadis yang berikutnya dan makna tuhsha tadi adalah tuhta fayajib taubatu minal kabair selama tidak didekati selama tidak diamalkan selama tidak dilanggar dosa-dosa besar maka semoga di, eh, diharapkan seorang hamba tersebut akan mendapatkan eh, ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dengan secara eh, apa namanya cuma-cuma dari Allah Subhanahu wa taala Iaitu dengan janji yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu digaris bawahi bukan berarti sudah dah ada jaminan nih doman sudah ada garansi garansi dosa-dosa kecil kita akan dihampuskan secara otomatis santai saja misalkan enam lalaikan ini lalaikan itu langgar ini langgar itu daripada karena dosa itu sendiri mahal kafin nafs kalau Bapak Ibu ingin tahu apa sebenarnya dosa itu, dosa itu adalah sebagaimana yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususnya dosa kecil. Apabila rasa ini ada di dalam hati, maka yakinlah bahwa itu adalah dosa. Apa dia kata kuncinya? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ithmu ma nafs. Apa yang membuat ma nafs, Apa yang membuat gerah ataupun tidak nyaman di hati? Naam. apa yang saya katakan, apa yang saya katakan, apa sadr saya jiwa apa bergolak buat atau tidak? Buat atau tidak? Kalau sudah itu ada lakukan atau tidak? Lakukan atau tidak ataupun rasa aura di dalam itu sudah berubah. Awalnya stabil, sekarang mulai saya katakan, apa yang saya katakan, apa yang saya katakan, tidak tidak lagi stabil, tidak seperti biasa. Ha, gelora untuk melanggar itu ada. Nah, melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala itu sudah ada. Buat tinggal hanya hati ini, raja ini dalam dalam jasman ini, raja ini ha, bisa enggak untuk ditikam oleh syaitan tadi ataupun ditolak oleh dia. Buat tidak. Buat tidak. Kalau sudah itu ada, maka pastikanlah itu sudah masuk ke dalam area dosa. Maha kafin nafsi wa taradda fi sadr buat merontak jiwa tu nam buat buat tidak buat tidak nam na langgar atau tidak nam na tinggal iman yang menjawab tinggal imanlah yang menjawab akan menjaga seorang hamba Allah Subhanahu wa taala untuk me melanggar atau tidak wa karih yang kedua adalah tanda-tandanya wa karih ta an yattali alaihi nas dan kamu benci tidak mau perbuatanmu itu dilihat oleh orang lain. Naam, dilihat orang lain oleh orang lain. Ketika itu ada dan kita dihadapkan dengan situasi itu, yakinlah bahwa itu adalah dosa. Bagaimana untuk mencari solusi ataupun keluar dari jeratan ataupun lingkaran itu? Ketika itu datang, cepat langsung untuk beristighfar. Naam. Astaghfirullah tinggalkan cepat kalau dia adalah media ada di tangan kita berupa HP misalkan tinggalkan dia langsung. Kalau kita di tempat itu bergerak langsung dan kita sendiri cari teman, cari keramaian. Naam, untuk kiranya kita bebas dari lingkaran itu naam dan dorongan kuat itu. Karena ketika uh, itu mungkin bisa kita uh, ingat sebuah firman Allah Subhanahu wa taala yastaghfuna minan nasi wala yastaghfuna min Allah. Mereka berupaya bersembunyi dari manusia, dari pandangan manusia, dari pengawasan manusia sementara mereka pasti tidak akan mungkin lepas lari daripada pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa ma'ahum id yubayyituna ma la yarda min alqaul. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nisa, yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah wahyu ma'hum idhi bayitu nama la yarba min al Dan dengan demikian, semoga diharapkan hamba ini selamat dan bisa keluar dari dari gelora, dari apa namanya bisikan dorongan untuk melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala ataupun meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Nam, ini yang selama seorang hamba tidak melanggar dan melakukan dosa besar diharapkan dengan menjaga solat dari waktu solat ke waktu solat berikutnya dari Jumat ke Jumat berikutnya dia akan selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala diampuni dosa-dosanya dan uh, ia selalu menghindarkan dirinya dari agar tidak berku, apa, berlumuran ataupun berkubang dengan dosa-dosa besar. Taib. Jalan yang ke-83 ادله راعي الغنم الذي شهد له صلى الله عليه وسلم بالجنه. جلن كلابانبوتيغايني ادله جلن ينكرنيا بسجواد تمبو وليس الله سبحانه وتعالى. عن انس ان انس ان عن, عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا في مسير له يقول الله اكبر الله اكبر. طيب فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم على الفطره قال اشهد ان لا اله الا الله قال خرج من النار فاستبق القوم الى الرجل فاذا راعي غنم حضرته الصلاه فقام يؤذن رواه ابن خزيمه في صحيحه وقال المنذري وهو في مسلم بنحوه wa sahahahu al-albani yang artinya hadis ini dari jalan Anas bin Malik sahabat kecil yang selalu berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berumur panjang. Naam. Yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala umur panjang. Radhiyallahu anhu semoga Allah Subhanahu wa taala meridainya di mana dia berkata Sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendengarkan seorang laki-laki suara tentunya suara seorang laki-laki wa huwa fi masirin lahu di mana dia sedang berjalan di mana laki-laki ini sedang berjalan wa huwa fi masirin lahu maaf di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang menuju untuk hampir sampai kepada laki-laki ini هو في مسير له ديماه ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengarkan suara laki-laki ini berkata Allahu akbar Allahu akbar kata-katanya adalah kata-kata yang sangat ringan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di bertakbir Allahu akbar Allahu akbar ini mengingatkan kita kita semua telah masuk ke dalam bulan Zulhijjah 6 nah, 10 awal bulan Zulhijjah tiada Ma'amin ayat Al-Imam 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 min imam Al-Imam al, salih, ahabu min hadhi al Naam. tidak ada satu hari pun dalam satu tahun al amalu Al-Imam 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 itu ini adalah kelebihan dan keistimewaan 10 hari awal di bulan Dhul ini Al-amalu fihinna khairun wa ahabbu dan lebih dicintai di Allah subhanahu wa ta'ala Naam Min hadhi al-ashr Dibanding daripada 10 hari pertama ini Dijabarkan bahawa Ada yang mengatakan para mufassirun Ketika menjabarkan firman Allah subhanahu wa ta'ala Wal-fajr 10 awal ayat di surah Al-Fajr ada yang mengatakan itu adalah 10 hari awal daripada bulan Dhul Hijjah. Ada yang menafsirkan bahwasanya itu adalah 10 hari terakhir, 10 malam terakhir daripada bulan Ramadan. 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Ada yang mengatakan bahwasanya itu adalah 10 hari di bulan ataupun hari ke-10 ataupun 10 hari di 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 di, di bulan Muharram yang di dalamnya terkandung tasua dan ashura. Nam hari ke 9 dan sepuluh di bulan Muharram. Nam, namun lebih dekatnya di sini dari nas-nas yang ada lebih dekat kepada penjabaran yang penafsirnya adalah sepuluh hari awal di bulan Zulhijjah. Adapun laki-laki ini ketika dinaikkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dia mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Tapi, fakalah Nabiullahi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Nabi Muhammad um sallallahu alaihi wasallam pun berkata ala al fitrah ala al fitrah semoga ia mengatakan kepada laki-laki ini bahawa ia mengatakan ini memang betul-betul muncul dan keluar dari fitrahnya ia selalu me Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan Allahu akbar al fitrah qal asyhadu an la ilaha illallah Nah, lalu laki-laki itu pun berkata, Ashhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi bahwasanya tiada yang berhak untuk diibadahi secara hak melainkan Allah subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjanjikan bagi laki-laki ini, kemudian mengiming-imingkan meng meng terhadap laki-laki ini, ya, ganjaran kharaj minan nar. Nah, laki-laki ini layak keluar dari azab api neraka kharaja minan nar Nah, ketika dia dirinya dan kepribadiannya hari-harinya diwarnai dan dibiasakan dengan bertakbir kepada Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar Allahu akbar apakah itu ada masalah di hadapannya atau tidak ada masalah maka lisannya selalu basah dengan bertakbir kepada Allah Subhanahu wa taala inilah suatu ucapan yang keluar dari fitrah Seseorang fitrah dari seseorang yang lebih dimotivasi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ucapkan itu atas dasar atas motivasi fitrahmu nam, na kamu ucapkannya nam. Na Maka janji yang dijanjikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kau orang laki-laki ini Seseorang laki-laki ini layak keluar dari adab api teraka Taib fashtabakal kaum ila ar-rajuli Maka orang-orang yang ada di sekitar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabat-sahabat yang ada di sekitar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun ter, tentunya terkaget-kaget. Nam, apa gerangan yang kiranya yang telah dilakukan dan siapa objek yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ucapan ini atasnya. Nam, maka berbondong-bondonglah ataupun bergegaslah para sahabat yang ada di sekitar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qaumu ila ar-rajul untuk mengamati siapa sebenarnya laki-laki yang telah di yang telah dijanjikan oleh Rasulullah SAW ucapan itu terhadapnya. Taib ternyata laki-laki itu adalah Rai adalah seorang pengembala kambing, seorang pengembala kambing yang tidaklah memiliki apa namanya beban kerja yang berat begitu berat tidak seorang pengembala kambing namun di samping dia mengarahkan uh, ternaknya untuk mencari uh, permanya uh, mencari makannya mencari makanannya di padang rumput yang alanya di Arab tentunya ha tidak seperti ala padang rumputnya kita yang jelas ketika dia mengembala kambingnya tersebut lisannya selalu mengucapkan Allahu Akbar ternyata laki-laki itu adalah seorang pengembala kambing hadaratuh salat hadaratuh as-salat nah, ketika itu masuk waktu salat di samping waktu di samping itu juga adalah uh, waktu salat pun masuk nah waktu salat pun masuk dan dia pun ber azan tentunya hadaratuh as-salatu fa qama yu'adhdhin maka dia pun azan nah di samping dia mengamalkan apa namanya ucapan tersebut dan uh, hal yang kedua di sini adalah hal yang kedua adalah ketika waktu salat masuk dia pun mengumandangkan suara azan fa idza ra'ina min hadratuhu as-salatu fa qama yu'adhdhin ketika waktu salat masuk dia pun mengumandangkan suara azan. Naam Allahu akbar Allahu akbar naam dan sampai la ilaha illallah la ilaha illallah. Naam. Berarti dengan kesendiriannya pun ketika waktu solat masuk dia pun mengumandangkan suara azan. Dan hadis setelah ini akan kita dapatkan bahawa meskipun seseorang solat sendiri di padang pasir ataupun di sebuah tempat maka ia meniatkan dirinya untuk solat Kalaulah ada temannya di sekitarnya, dia akan ingin solat berjamaah. Kesendiriannya itu, ketika dia solat, meniatkan untuk berjamaah, maka jamaahnya adalah malaikat. Ketika dia meniatkan, kalaulah ada, walau satu orang saja, saya, saya akan solat jamaah. Tapi tidak ada. Dia berangkat sendiri pakai berkendaraan, mobilkah untuk zaman kita sekarang, atau sepeda motorkah. Kalaulah ada satu teman saja, nah, saya akan meniatkan untuk salat berjamaah. Namun tidak ada. Naam. Dan waktu salat pun masuk, ia berhenti sejenak untuk menunaikan apa namanya haknya sebagai seorang hamba Allah untuk salat di awal waktu. Kemudian ia mengumandangkan suara azan, Allahu akbar sampai la ilaha illallah lalu dia pun iqamat untuk menegakkan solat yang akan ia tegakkan Maka solat yang ia niatkan dalam keadaan seperti itu sesungguhnya jemaahnya adalah malaikat. Nah, dan di sini akan kita dapatkan apa namanya hadis nantinya. Baik, cuba kita baca. Semoga jemaah bisa muktanir puas dengan keterangan ini, yaitu seorang laki-laki dengan pengembalaannya terhadap objek berupa ghanam. ketika waktu solat masuk dia pun mengumandangkan suara azan di samping juga Allahu akbar Allahu akbar adalah sebuah takbir dan sebuah amalan yang tidak kalah besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala fanzur kata pengarang perhatikanlah olehmu rahimakallah semoga Allah merahmatimu ila azimil fadli betapa luasnya keutamaan Allah wa thawabi dan begitu besar pahala yang Allah janjikan. Wa madzalik dan apa itu? Dan tiadalah dia di sini wallahi illa lil amalil khalis al mukhlas. Tiadalah itu diraih melainkan didasari oleh dimotori oleh keikhlasan dari si pelakunya. Falamma azzama dzalikal ra'i maka tatkala laki-laki itu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala seorang pengembala kambing itu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala walau dalam keadaan sendiri seperti itu mengembala kambing fi nafsi yang ia letakkan nam ia agungkan Allah di dalam hatinya di dalam jiwa raganya faqama mukhlasan lahu bil ibadah bahkan di saat momentum waktu salat datang ia pun bertakbir untuk mengumandangkan suara azan dan ia keluarkan suaranya dan ia lakukan itu enam atas dasar ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala nala ma nala akhirnya dia meraih apa yang dia raih itu uh, janji dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa dikeluarkannya ia dari azab api neraka nasallallahu alkarim min wasi fadli dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan luasnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dan fadl keutamaan yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini dia. Kemudian 8 ke ke, ke 84 semoga ini bisa penutup dari pembahasan kita. Jalan yang ke-84 adalah fadlu man bi ardi falatin na'am fi hali wahdatihi. Keutamaan ke bagi siapa yang salat di di apa namanya? ard falat, di sebuah padang padang luas atau sebuah tempat kalau ardu falatin ini di negeri Arab ada ada di padang pasir yang tidak ada berpenduduk di sana. Nah, intinya adalah kalau kita adalah di tengah perjalanan ada sebuah tempat yang bisa dijadikan objek untuk solat. Fi hali wahdatihi. Sementara dia dalam keadaan sendiri, ia lakukan solat. Nah, kalau alaihi wasallam Nabi Muhammad saw bersabda, "Jika kan raja di ardin, إذا كان الرجل بأرض كيٍّ فحانت الصلاة نعم فليتوضأ فإن لم يجد ماءً فليتيمم فإن أقام صلى معه ملكاه وإن أذّن وأقام صلى خلفه من جنود الله ما لا يرى طرفاه رواه أبو داود وصححه الألباني نيديا دليلنا ما يد رحمتي إلى الله سبحانه وتعالى جيك أبابيلا seorang laki-laki berada di sebuah ard falat ard qiyin di sini ard qiyin ini artinya adalah ardu falat di sebuah padang pasir di sebuah e, apa namanya di pinggiran e, kalau kita di sini di pinggir hutan misalkan menuju ke sumbar ataupun sebuah tempat sebuah tempat yang dataran yang dia berada di sebuah tempat dataran yang kiranya dia bisa berhenti di sana nyaman bisa untuk berwudu dan melaksanakan salat ini dia bi'ardiqiyin fahanatis salat dan ketika itu waktu salat telah masuk na'am fal yatawadda maka hendaklah dia berwudu kata Rasulullah SAW selama ada kesempatan dan bisa melaksanakan di awal waktu salat berhenti ini yang disunnahkan Rasulullah SAW berhenti Maka carilah air dan berwuduk. Ketenangan akan datang, keselamatan pun akan menyertai kita. Pasti akan berbeda antara orang yang tetap memaksakan dirinya untuk terus, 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 akhirnya nanti tidak dapat lagi masjid, tidak ada lagi tempat sarana berwuduk, air sulit. Nah, ketika kesempatan itu, waktu solat masuk berhenti di mana tempat yang terdekat yang kita jumpai nyaman bisa solat di sana berhenti. Ini apa namanya arahan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beruduklah kata Rasulullah Sallam. Fa Fa'ilam yajid jika kamu tidak jika dia tidak mendapatkan media air maka hendaklah dia bertayamum bertayamum di sana. Fa'in akama sholat ma'ahu malakah jika dia tegak ketika telah melaksanakan wudu ataupun tayamum penggantinya kemudian dia tegak untuk melaksanakan solat ma'ahu sallama'hu malaka maka minimal yang solat bersama dia ketika itu adalah dua malaikat malaka dua malaikat yang menyertai yang selalu mengiringi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala ke mana-mana pencatat kebaikan dan pencatat keburukan solat bersamanya dua malaikat yang selalu na'am yang selalu mengiringi mengelilingi ma mendampinginya ma nah malakahu wa in azan jika dia mengumandangkan suara azan wa aqama lalu dia ikamat dan tegak melaksanakan salat wa aqama salla min junudillah jika dia iringi tambah dengan suara azan lalu dia ikamat ia meniatkan dirinya untuk salat kalau lah ada seperti tadi temannya walau satu orang dia akan salat berjamaah namun tidak ada dia sendiri khalfahu salla khalfahu maka akan salat di belakangnya dari bala tentera Allah Subhanahu wa taala salla khalfahu min junudillah bala tentera Allah Subhanahu wa taala ma la yura tarafahu yang tidak terlihat ujungnya nah saking ram, banyaknya saking banyaknya malaikat yang salat bersamanya ketika ia kumandangkan suara azan lalu dia ia iqamat lalu dia bertakbir Allahu akbar wujudnya sendiri itu secara zahir sendiri namun secara sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di mana dia melakukan solat itu dengan sepenuh hati, mendekatkan diri pada Allah, memberikan hak Allah di waktunya keadaan dia itu bukanlah sendiri. Ini sabda Rasulullah bersamanya malaikat yang tidak terlihat ujung, uh, ujung barisnya, safnya. Itu kanan kiri kalau dia ke belakang, ke belakangnya diarahkan enam. Tidak terlihat apa namanya ujungnya. Rawahu Abu Daud, hadis ini dibuatkan Imam Abu Daud dan disahihkan oleh Imam Al-Albani. Walqi dan qi itu adalah sebuah apa padang pasir Ard falat qala Al-Munziri bi nahwihi. Na Di sini kita tutup Qala sallallahu alaihi wasallam ya'jabu rabbuk min ra'i ghadamin Allah subhanahu wa ta'ala ta'ajjub dengan kagum dengan apa namanya pengembala kambing ini min ra'i ghanamin fi ra'si shaziyatil jabali yu'adzin bis salat ketika dia berada di puncak bukit di puncak bukit itu pula dengan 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 apa namanya dengan kesenangan hatinya dengan kenyamanan batinnya dengan ingin berkatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala ia angkat suaranya ia kumandangkan suara azan ini aku ya Allah Aku datang, aku ke suara azan, aku akan salat ya Allah. Kira-kira ia bawakan dirinya seperti itu. Yu'adzin bis salati wa yusalli. Dan di tempat itu, di, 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 puncak itu pula, ia, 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 ia tegakkan salat. Nah, tentu rasa itu berbeda. Nah. cubalah Bapak Ibu pergi mendaki, menikmati pemandangan panorama yang di bawah itu, salat di atas panorama itu dengan solat di masjid gimana kira-kira rasanya dengan penuh masyaallah ya rab tabarakallah subhanaka ma khalaqta hada dengan pemandangannya dengan keadaannya berbeda berada di puncak bukit dan gunung ia kumandangkan pula suara apa suara azan lalu ia solat di sana Fayakul allah azza wajal allah pun kagum dengan ra'i ghadam ini dengan pengembala kambing ini unzuru Allah berfirman dalam hadisnya ini unzuru ila abdi perhatikanlah oleh kalian semua Allah berfirman terhadap berkomunikasi dengan para malaikatnya unzuru ila abdi perhatikanlah lihatlah oleh kalian semua hambaku ini naam hadza yuadzin dia mengumandangkan suara azan dia mengumandangkan suara azan wa yuqimus salat lalu ia mengerjakan salat di atas puncak gunung tadi di atas puncak bukit tadi wa yuqimus salat ya khafu minni ia lakukan itu karena dasar takutnya dia kepadaku ya khafu minni maka saksikanlah perhatikan oleh kalian qad ghafartu li abdi aku telah ampunkan hambaku ini qad ghafartu li abdi wa adkhaltuhul jannah aku masukkan ia ke dalam surga kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi berarti hadis ini ada hadis qudsi rawahu an-nasa'i wa abu daud wa sahahu al-albani na'am kata-kata ya khafu minni dia ni takut kepadaku dari azabku wa hadhihi hiya al khulasa ini kata kuncinya keywordnya kata kuncinya adalah ia lakukan itu ia mengembala itu tidak di bawah-bawah kaki bukit lagi untuk khusus salat khusus ia pergi ke atas bukit ia memandangkan suara azannya atas dasar rasa takutnya kepadaku itu menjadi hamalannya istimewa untuk si pengembala kambing ini naam wa thawabuha fi qawlihi dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala berikan bonus spesial naam spesial dari Allah Subhanahu wa taala saksikanlah perhatikanlah lihatlah oleh kalian kata Allah Subhanahu wa taala qad ghafartu li abdi Aku telah ampunkan hambaku ini dosa-dosanya. Aku akan masukkan ia ke dalam surga. Ya tabayyanulaka. Ini membuat bukti bagi kita semua. Akan jelas bagi kita semua. Azimu thawabil ikhlas. Betapa besarnya nilai. Apa namanya. Arti dari sebuah keikhlasan. Amalan. Ini dia kata kuncinya. Arti daripada sebuah keikhlasan beramal motivasi dan dorongan hati untuk melaksanakan sebuah amalan didasari oleh keikhlasan. Kalau dia yang ingin mengerjakan salat di bawah bisa dia, tapi nah ia akan tempuh sesuatu yang agak sukar lalu ia kumandangkan dengan suaranya yang lantang dengan bertakbir seperti itu. Nah, ini akan berbeda apa namanya motivasinya dan dan arti di dalam jiwanya. Nah, sehingga layak mendapatkan pahala si Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya pengarang buku ini berdoa, Allahumma rzuqna mahabbatak. Ya Rabb kami, berikanlah kepada kami, rezekikanlah kepada kami kecintaan terhadapmu ya Allah. Pengagungan kami terhadapmu ya Allah. Wa husnadh-dhanni dan husna dhann dan berhusnudzannya kami kepadamu ya Allah. Naam, berbaik sangkanya kami selalu kepadamu ya Allah. Enggak ada sesuatu pun takdir yang Allah takdirkan kepada kita semua melainkan semuanya adalah baik. Maka setelah kecintaan rasa takut tadi maka hal yang ketiga adalah selalulah berhusnudzan pada Allah Subhanahu wa taala berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala wa makhafataka dan rezekikanlah kepada kami Allah untuk selalu khawatir dan takut kepada murai Allah melanggar larangan-larangan murai Allah fisirri baik itu dalam keadaan sendiri dalam keadaan sendiri ataupun dalam keadaan terang-terangan dalam keadaan tersembunyi bersembunyi kami dari penglihatan manusia ya Allah atau dalam keadaan di hadapan khalayak ramai kami ini tetap kami ataupun saya ini adalah tetap hamba-Mu ya Allah berada dalam pengawasan-Mu. Naam. Tayyib innaka jawadun karim. Sesungguhnya Engkau ya Allah adalah Rabb yang Maha Dermawan. Jawad Maha Pemberi lagi Maha Dermawan. Menghambur-hamburkan dengan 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 apa namanya? dengan dengan rahmat dan kasih sayangnya pahala yang Allah janjikan kepada hambanya Allah beri bagi siapa yang apa namanya selalu takut selalu ikhlas selalu takut selalu berhusnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala maka yakinlah hari-harinya dirinya jiwanya akan selalu tenang akan selalu tenang dan selalu berada di dalam apa namanya di dalam pengawasan atau dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala ini yang mungkin hikmah yang dapat kita ambil di pagi hari ini semoga apa yang telah kita bahas dan kita pelajari نبى الكتاب ومالك نبى الكتاب بريكان بداقيسك كتابا اللهم ارزقنا محبتك وحسن ظننا بك يا رب ومخافتنا بك يا رب اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Dan akhirnya kita tutup kajian kita pagi hari ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, Asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.